FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na Kisii FM. Imanye ariro borito asa magazeti Mike walker. All right. Wanchumo watagali no wanchumo ligari kwa station yetu ya Kisii FM nero enkayo magusi 94.1 na wago ligari ya Kisii FM TV digital TV twa kwalika ndia sama gazeti yeri tukulia lero lero gonkale solo manyakerogo ga igantigere getekenche wekara kino mwancho motegelera batoko kegendigo ekarana kwariganirie ase chigazeti chiarero saya mulikire chitariki igochire 14 chumutienyi okianda mwaka bwechiri 2022 bagota bali tukurireria Women Crush Wednesday olekerire tukuria basobati na bango tema kominyokia egetekenche weka ngokotebe nambia mono gendera gotegerera sebirengo bia 94.1 inyarana na bogota bwati nainde as online www.kisifm.co.ke buna botamba soko bako kwane ngo tware gazeti ya The Daily Nation ne bichene ne gosamangana manene tumulikire gaiga na alienga omorayo mochore bwensi ya Kenya omosike Dr. William Ruto na betaka gotiani gwali tukoligoro. He is now the president na gaiga ebicha emulikire gaiga nigo aetwe ebimanyererio byobogambi ebibire sword na copy yeli chikogose constitution ya Kenya nero aimogetie gaiga kabisa kero ebiche yumulikire kabisa eywerera tigwero mugambi gosoka kurwa sekero gomosike Uhuru Muigai Kenyatta litukoligoro asegetigia Kasarani meyo mochumo nene Nairobi na ekero mosike William Ruto aire tobogambi mangana yonto ya mulekera ase gochakere page ya kabere ya gazeti ya The Daily Nation mpaka page ya 13 wana kuwa tebe page ngima gose gazeti ngima ya The Daily Nation tochikokwanira mangana igoro yuko obora yobo yabwa chakire abo mosike William Ruto ekero mosike William Ruto abetega go so asekerogo na chagete amaunchulia mayia ayubono arachiko kole mirimo nekero gwesomera se page ya kane nigo alireira yogochia gokora monchulia ase sector yoboremi enyoro no mosike William Ruto na kabeiro murai waziri woboremi iga sense ya Kenya na elio gochie gotingia oboremi na kweneke buna bakenya mbali koma senchale nene niga ke tiri goliri obuoyo korwa 6500 gosechiri wisano nemo nechimisano na bono boyo buni gubogoche koni gochi shilingi chiribu isato nechimisano na mwancho motegeli nyore nekera aringe kora chi campaign mosike William Ruto eira yaya niga tebete na obuoyo bubogoche gokeigwa asa chilingi goseboni gwa asa chilingi chiribu ibere nechimisano ntora manya na sekibwa kete mpaka 3500 batirende igo abalemi bago geteno bole boyo bubwake igwe mbache ko nchorerigwa amachiko ayara chikogera bagenderere no bole mibwabo na kwenyorera efaida roboti oruo orasoma se page ya kane ye gazeti ya The Daily Nation kero chakere page ya kabere ye gazeti ya The Daily Nation no mwancho motegerani ni gokorora na chibicha buna chiabeta chikomeka mekigetigia Kasarani litukuligoro chingaki ogotiani gwa kwabete kumosike William Ruto buno murayo gatano bwensi ya Kenya pamoja na mokonyo ye musike Dr. Musike Rigati Gashagwa igani ndoche family yo musike William Ruto na abancho babo nindoche abantu bagendete gochenga chi county chinde buna bono chia Eldoret chinsamo chia Eldoret nigo bero cherete omoyega bogotiani gwa musike William Ruto ase TV au chumo chiebu Eldoret na boigo chinsemo chinde boiga abantu basangirete chipara goeta asogo ogoikerana ogosokwerorera ogotiani gwo kumurai umusike William Ruto boigo mwancho motegelia segetigia Kasarani umurai osogete korwa sekeroge kimusike Dr. Musike Uhuru Muigai Kenyatta no arenga segetie kyo amone family yaye na the former first lady Margaret Kenyatta ntwaro che the Chief Justice Martha Koome bale no mokonyoje Philomena Mwilu
baikirane taso gotiani gwoko chibiche chino chura orerorera ase page ya kabere ni ya gatatu ekero baigo tubwate chibiche chia family y'omusikeri Gati Gachagua n'abakenya boimugati chibendera korokia omochengo monene igoro yogotianigwa k'omosike William Ruto ase page ya gatano ya gazeti ya The Daily Nation ntubwata barai bense ebachinse abo baikiraneta ase gotianigwa k'omosike William Ruto. By the way igoro abantu gosabarai baikiranete nkorwa chinse goetania 20 chirasoro ngorwa Africa katia barai baikiranete ngamono morai bense ya yo Buganda musike Yoweri Kaguta Museveni uyote betena aso borai bwaye bu myaka 50 onyori robo 50 actually 60 years abira so bogambi that is Yoweri Kaguta Museveni agata bana onyori robo manyibo isaine naende ororire na eliense nde yonsi ekine goika eraro sio bonda bwaye igobono gasegetire chinse chire Africa elinde chichamo chinguseramo koroisia obonda chikere chinse chiachire kosi chiagendereire buna bono USA ligo chakobe superpower goikoro sio bonda otenenkasa mangana agriculture otenenkasa mangana ya bana jeshi otenenkasa mangana all round elinde koro sio bonda boswati Samia Suluhu Hassan kurwa sense ya Tanzania nere no mo gatia barai baikiraneta sense ya Kenya erega goteba na onyoke egwankere Kenya yaire Africa East Africa na Africa ngima nogo okobeka omorembe no nyandirie kine kiabegete giokwame kiabegetwe giokwamereria obo chorio bonene bwense ya Kenya sekegambero gia Supreme nabono tebire namba chikubwatira na asogo ikirani emeremo sorogongorwa Africa na korokinia musike Evariste Ndayishimiye kurwa sense ya Burundi nerana gatebetana ere eganga yaje no guchigokora emeremo boikiranu no musike William Ruto elinde kolenta magenderera sense ya Burundi na Kenya nabo igoko ikirania omoremba ase chinse chirasobo mu Africa na ase page yu ya gatano bado mwanchu motegera nintumulekere chira au musike William Ruto abetaga ko lia ko chia saba Kenya karabetaga gotiani gwali tukuligoro na gatie chira abetaga kolia nigago chia 1.6 judges bali babeta bako ba appointed no yorengo mona chibi no monene David Kenani Maraga babeta appointed 41 lakini bagatiani wa abana chibi na 35 36 igombara batano mo bataranyore mirimo bado abuo batano mo rero ngotiani gubare korengana ne iro musike William Ruto abetaga kulia na rero ngotiani gubare bachake mirimo limorioka at the same time chiba sanchira agochie komenta gochia se judiciary elinde nyare gwetenenera boikiranu nako yementa chinguru na chi komenta yes chiba se chago komenta ase budgetary allocation igochire 3 billion gochia se judiciary niga apunguza te ligo lirio bwoyo korwa 6500 gwika 3500 ngochia ari koligereria machiko yokobeka abantu CRB abantu bali bobwata madeni batana gwakana babekire CRB bona yagera namba mbali gochia naende gokabesa madeni ande bona gochikurusi kubale depending on neke rengo gichibeso monta default 3 atarakana sangie bantu mbali babekire CRB asingenja 1000 3000 abwo omo raiwan senata betana na chikoligereria yo elinda bantu barusigwe ase blacklist ya CRB NHIF bono amachiko na chikoligererigwa boya nabantu bakana NHIF kolengana no konyora gwakero mu Kenya inyora nekero musike William Ruto arenge kora chi campaign chiaje eira liete neri na NHIF like gwakanero 500 yakanero 300 igonto chigorra amachika ibuna go chiko kobekwa elinda beka gwikirani gwaseke wange kyokia gosa chikadi chichobo gwanye che NHIF boigo amachikande ni garo lekanete no musike William Ruto ni gago kwano koboko na gokoura no koboko sengencho bono ngochiare kurusia chi subsidy chiarenga se amangana ya mafuta nendagera musike Uhuru Kenyatta yoso gete kurwa sobogambi konyorobe kile subsidy samangana ya maguta ga keigurigori in fact aba Kenya baringe gocha kogora amafuta ye chigari for more than 200 a liter lakini asengencho chi subsidy musike Uhuru Muigai Kenyatta abegete egakeigwa amagoria yu agakeigwa nabo igaye chibando aba Kenya ba kerio gina chibando chiaje obosigwe chibando bwachire igoro rigori elio likaba ligo keigwa lakini bono chi subsidy chinguru siguchire meaning aba Kenya bago chikogendera ko kogora mafuta yu asirigori linene kabisa more than 200 shillings
ase elita eyemo ya maguta moroberi CBC samangana ya masomo moroberi UCBC no chikoro korigererigwo boya abwaso mosike William Ruto abeteka goteba na bone tax force education reforms tax force ne chiko bagekoro isigwa immediately echake ko gusangereria amaoni yaba Kenya abaibori bali babiri bakwemurungane na CBC gekoire chibesa chinyinge CBC gere complicated abande mbaye mbaraye nyora buya mbaraye manyabiya bono mbabwateri bagali gochekurwa maoni yabo abande mbatebete mbarueti maoni akero morobiri yorenge gochakigwa inse yo mu burayibu musike Uhuru Kenyatta bono mbachikonyora libagali kurwa maoni yabo elinde amaonchori lianda korwe so morobiri yo CBC that is according buno musike William Ruto abetaka goteba litkuri goro tax force yege koro isigwa ego sangereria maoni by the beginning of omwaka gocha elinda maoni ya abega ko ba filed erorekana na maonchori kiago chikokorwa aso morobiri yo CBC iga baiboli abumba nyore tomo esomo nene airport ya Mombasa bono airport ya ye mesigo korwa chinse chisiko njeira netigwo Mombasa ekeneke mo kietira chiria musike William Ruto arenge kuriera ba Kenya chingaki anena bamenyi be county ya Mombasa ni chinse mo chia coast chingaki arenge okora chi campaign oikera nirio tambiri engane yo nige gochia goikera nigwa oikiranu egento kende musike William Ruto akwanerete ni goro yabanyanyimbo bona abanyanyimbo nigo bagochia gwetenenera samangana finances go sasa mangana mishahara yabo ekiganje kigera chikobe kwase ekerego gose ase obisi yomo inspector general yarusi governor kurwase omorai obisi yomorai bwense bone go chikobe kwase obisi yomo inspector general aboso mosike William Ruto agata arenge kwatebana rero kobekare signature sengane yo ekiranigwe limo lioka na gokora kiombe kia National Police Service kebe independent gosegiete nenere ento kende ngelina ense ya Kenya gebwata chi county 47 merongena na isano na ibere bono diaspora nige guche komento koba county ya merongena na gatano na gatatu 48 bono Kenya guche gutwara 48 counties ena sengenchekera togwa kachikura diaspora nero nkobarera digwere ime na tabetana chigwanchirana na chigwanchirana gosika ebyombe biribiete nenderete buna bono IBC buna bono judiciary buna bono kikiaba nyanyimbo ne binde biribiete nenderete mense ya Kenya and lastly narolekana teko moemeremo moraje gosoka kurwa ososogete kurwa sekeroge kyumo sike Uhuru Muigai Kenyatta abwasa tabetene meremo yaya ne gera abe yo kugayana mangana yo murembe gati chinse chira Afrika ya mocha echichibebe kaine na Kenya. Right, amangana yumo nchumo tegere ligore somera sepeji ya gatano ye gazeti ya The Daily Nation gazeti yakarogo soma page ya gatano nalimo usike William Ruto ndo cheke gotebana na genderete kobike mikakati yo gocheko korubora uchumi ya Kenya iyo yagura sengore nene ayeru bore elinde genderere boronge na komukereria birengo byabagima yaba Kenya gomo nchumo tegali na bokora na strategies kia bekire chugo cheko imokia uchumi yense ya Kenya kerora somera se page ya gatano na limo page ya gatano na kabere nebwata chibicha chia baraibense ya Kenya baraibense chia Africa abaikiranete asomo jagabo tiene go komosike o Dr. William Samoei Ruto kuna morayo gatano wense ya Kenya page ya gatano na gatatu nere bwata roboti igoro yoko omosike igoro omosike William Ruto kuirania airport gochia ase county ya Mombasa kina kukotabana bono emeremo vijana watapata kazi pale Mombasa naende ni mukia konyora kwa bantu because airport gikwirani gwaroro kazi itafanyika pale sana naende kwa abiru kolera kwa basenga kientambe tunatumai kwamba hiyo itafanikishwa page ya 10 ya gazeti ya The Daily Nation mwanchumo tegeli kerore somere aiga torocho musike Uhuru Muigai Kenyatta bunaena nete esword gose omoro libwe bokworo kyubugambi gochia somo sike William Ruto no mugano no rure gaiga umbu musike William Ruto in fact musike Ruto ni gaerere tigwe omoro yo chinsa isano ne moni chideke merongene nanye chili tkuligoro chumuga sobweli tkuligoro officially akaba obugambi bukaba handed over gosaka era ligwo bugambi bwense ya Kenya na ende bunego tebekana gaiga Ruto
enyoro na ine ntunde ntang'ani akobori obogambi bwa Kenya na goetari morioka. In history sense ya Kenya abantu babire bakobori obogambi lakini tari rahisi muntu akobori rimo na gopenya. William Ruto obori rimo na gopenya na industry ya ene na igaruete from a humble beginning osono muntu chagete inse amangano ra nyorere ase EPG ya kane somero mugano bu musikeruto abuna akinire igasa mangana politics buna rosetigwe yase serikali chia etire akamanya politics mpaka agacha gukina mpaka bono ati anigo ko bomurai bwense ya gatano murai gatano abwense ya Kenya ochira sebita buye kenyori bwense ya Kenya. At the same time EPG ya 10 bwesomere katia magano musike Dr. Rigathi Gachagua yore the deputy president akwanete chinga kima gikayogotiani gwo kwaye na ase bali gireti goro speech musike Gachagua na beto narorekanete ko bomwango sana kurusia ama macho serikali ya etire ya Jubilee yo yarenge koragwo no musike Uhuru Kenyatta ogateba jatigeta madeni amange mba amangana state capture na betega kuirorero nainde ase speech yo musike musike Rigathi Gachagua abana goteba ne binte bimbi chigonchoreregwa andaga akabaga konoti ibintu ketena ebintu mbire asenale konyorense ya Kenya ya gachiruye ikire no morayo lengo gatatu bwense ya Kenya musike Mwai Kibaki na bono eganga yabo ere no musike William Ruto no kwagacha Kenya ire nase Kibaki omusike Mwai Kibaki nyagosira Mwai Kibaki abetega ko yetigera igomba somera robati oruo ase page ya 10 ya gazeti ye ya The Daily Nation page ya 12 nige kwanderete igoro ye chinga kichinko ngwa Kenya bono bako chikonyora magega yogotiani gwa kumu gwa serikali enya eyo ya chakiro bugambia sengencho chi subsidy mwancho motegari ne chibasa chiri serikali gwa kana elinde gopunguza no Kenya muzigo na bono onya mafuta alenge gochikoni go chiringi 200 ya serikali ya kananke elina mafuta yoni wa shilingi 170 go semerongene 170 so chi subsidy chekero cha rusigwe na kwa tebana mo Kenya umusigo go chikomboiranira hivyo itakuwa kazi kubwa sengencho gaigaga gatebana asa serikali yo musike Uhuru Kenyatta tu bwana ate kugora mafuta ye gari elita ya maso shilingi 214 lakini asengencho ye subsidy echo amafuta yo agakeigwa serikali gatumika shilingi bilioni 144 asengencho yo gwakanira chi subsidy echo bono ngo chikorusi guchire igo there is tough times ahead chinga kichinkongu EPG ya 13 gekwanirete igoro buna judiciary yanyoretwo kogesoko nene magiga yaba na chibi musike wa William Ruto gotiana gochia ko batiania bana chibi na bense ya Kenya konye bacho lirune judiciary abo batano omo abo bago chigotiani kwa lero by the way in front of the president Dr. William Ruto na ndenjalo nyorete rigesa sengencho bono nyambentera to 3 billion elinde kogenderera gwetenera na kogenderera kweneke no bokore ringo ikirani gwa bole biya ase ngoikirani gwa bole biya ase bigambero byense ya Kenya katia mangana ndo mwancho motegereri tochora chigwa somera se gazeti ya The Daily Nation keroko soma se page ekwerende EPG 14 account ya Kajiado ko kutangasere merimo the vacancy in the office of the Speaker of the County Assembly igo nechi county chinde kagerete nchigenderete gokoraki gwerigania gochiko korobo chori bwa speaker bechi chibunge chechi county ekero ayuo onsi agenderete kurigererigwa page ya 5 na limo page ya 5 na limo je gazeti ya The Daily Nation nebwate bicha yeli tukoli alero yitokomorekera butambe docho musike William Ruto no musike Uhuru Muigai Kenyatta Uhuru Muigai Kenyatta nkomoereria re obogambi musike William Ruto yune sodia komoereria batie sodia yo morori twateba gororekanete ko bomorito aso musike William Ruto na bono nkomorimeri ukare gochinse yoni kumaanisha na egasine nkongu ose omutwekiro musigo morito sana asengencho Kenya igekotebekana yatigiri ne lideni rinene elibono musike William Ruto atwekirwe uchumi yagure musike William Ruto atwekirwe na nebinte binge bitaraikirani gwa boronge na corruption nero gekinete musike William Ruto twekirwe na kiago chikonyara go somo sigoyo ile rebicha to ile rikulia rero
biche kekere morikerete na igagerete korimera gochisa seng'encho omosigo oyo nacharubore erubore korwase okorimera oko epeji eyo oresomere gose amang'ana aywo oresomera ase epeji eye ya 15 na rimo gokorera pi ase epeji ya karenge eye ya 15 na gatatu ntubwate leo kwa historia ya leo today in history chitariki 14 cy'umwaka bweri bweya machimi kianda merongo kianda na isato 1993 oyo orenge omujumbe bwensemo ya Kikuyu orenge korokwa Paul Muite na achagetie omuswada bwoko konyora obosibore bwokonyora information ekorokwa Freedom of Information Act bachageti muswada oyo lindo beko gwikirani gwe miya Kenya muswada oyo nyora na norochete kwa nona abariki bamangana obosibore bwokonyora amangana elinde bayabeka gochia se aba Kenya bayabeka gochia se public igo engane yue kabagie goetigwa na bondo che bale na barai bande gaiga asoro somera nyoko gochia konyora egazeti ye yao igo le somere bale na barai ba gati yabo Joram Kariuki, Andrew Ngumba na Reverend Timothy Njoya magega yo konyora obosibore obwo tunasherehekea uhuru ambao the press ilipata seng'encho obosibore obwo nabo bogerete mwancho motegereri togosaka amang'ana aya naende twako yarentera ase chinchera au goetera ase chimesi chia amang'ana amaiya na goetera ase vipindi bikoirorokigwa ase chinyomba chioboraria chipeji chia gatigati chigazeti eye mbwenyorera amang'ana amange igoro ya oboremi igoro ya afya igoro ya gokinia abana igoro ya CBC ndo chamagohaga igo mugwaziri bwe chisemio gochigosoka ase serikali y'omosike Uhuru Kenyatta igari na abana gochiesa CBC yo buya bwayene amborobi dagatia mang'ana nda mange orache ko bakogwesomera mechezo nerega iga ya simple crossword sudoku nebinde elinde be kogochangamsha ubongo tunasema ni kuchangamsha ubongo timbwati ayande gaiga koroye gesero gichigosori nkagerete norente rwe ase chireka chinkeigo chirebosio in about a minute seng'encho ndo chiikire chinsa ibere elindo orente rwa mang'ana ayo ase enchera yobwekera no ase gesero gichigosori sina la ziada magegapi igore somere igoro ya CBC asobwagare mochando kiora asa mang'ana CBC oyogarira abaibori bangire gwemburesio moroberio yo moye bwa masomo CBC abange bagotebana gokoira chibese chinyingi abange bagotebana haijaeleweka vizuri abande bagotebana igorente tubwango abalimu bande konyora mbara yobwata buya balimu bande bagoteka advantage ya somoroberio CBC umwana atomuchingo konka umwana atomwe binto mbiko irana mbimanyite na bigo tumekwa kati amang'ana ndamange abaibuli barache ko babakonyora libagali kwerwera korwa maoni yabo gwetera somoroberio yumanyakanite bona public participation ole somera se gazeti gose page ye ya magega kabisa ya gazeti ya The Daily Nation wekera mwancho motegereri no mwancho morigereria Okisi FM TV timbwati kende nda commentere enyorere gazeti ya The Daily Nation elinde bwimanyie yu amo na yanda amange chireka chinke bona enyora kurwa segesero gichigosorera kirirende inyora kubwatia Okisi FM ase chi page chonsi chi mitandao yege jamii na kokota Twitter, Instagram, Facebook ne chinde nye TikTok togoswa ninche mbori do and by the way in a very special way etokote pole sana leo tukukuwa na gazeti ya Taifa Leo lakini tutafanya vyema hapo kesho. YouTube mwancho motegereri gogo tonyora Okisi FM digital gendera gotobwatia elinde twakomanye botambe ayago agotoikera naende kera rituko kwenyorera ayamurekera ase gazeti otegereri byanche nkorokole na moranchinga ayo narairo borito asa magazeti ase rituko ria rero ayo narairo borito asa magazeti ase rituko ria rero ayo narairo borito asa magazeti ase rituko ria rero